ما نوى به شيخنا الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب الأبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. وقال رضي الله عنه. Sampai mana tah? Wa minha mana? Baca salawat dipelihara itu kan? Bawahnya lagi. Wa minha, dan sebahagian daripada keutamaan bagi orang yang membaca salawat kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya menjadi sebab mendapatkan bagi orang-orang membaca salawat itu akan keridhaan Allah subhanahu wa ta'ala. Karena masalah daripada salawat ini adalah salah satu perintah Allah yang kada diwajibkan kecuali di dalam sembahyang aja. Di dalam Al-Quran itu sudah jelas perintah akan membaca salawat kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Di dalam Al-Quran itu disebutkan innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Kalimat dalam Al-Quran sallu itu adalah fi'il amar yang artinya perintah. Maka pantas saja rasanya apabila orang yang membaca salawat artinya orang yang menggawi perintah Allah subhanahu wa ta'ala. Dan apabila orang itu menggawi akan perintah Allah subhanahu wa ta'ala, berarti orang itu pantas saja mendapatkan keridhaan dari Allah subhanahu wa ta'ala. Dengan kita memperbanyak membaca salawat kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, semakin parak rasanya kita dengan keridhaan Allah. Dengan semakin banyaknya, dengan semakin dekatnya kita lawan keridhaan Allah, tentunya semakin dekat juga lawan pengampunan dari Allah subhanahu wa ta'ala. Asal Allah ridha, asal Allah mengampuni, bagaimanapun dosa kita, sebanyak apapun dosa yang menyeraput dalam diri dan keseharian kita, kada mustahil bagi Allah untuk menghilangkan akan dosa-dosa itu. Sebabnya apa? Karena membaca sholawat saja. Ini salah satu keutamaannya. Dan kita tahu bersama bahwasanya sholawat itu bebas.
Artinya handak nang panjang bagus, koler nang panjang nang tahandap, asa koler dua nang tahandap nang handap sakakali. Ini mintu pian mun sudah urusan amaliyah, mun sudah urusannya urusan ke surga, mun sudah urusannya urusan keridhaan Allah, mun ada nang paling handap dihantuk. Itu bang sudah. Tapi mun urusan dunia, salapah-lapahnya disasah. Mun kawah aja berujung 1 juta mah apa mamalar 100.000. Ya kah? Itu urusan dunia kita nih. Mun kawah aja berujung lebih pada 1 juta, baik kain ada dulu tutup jualan. Kita kalau urusan dunia pasti mamalar-malar nang lebih banyak. Adapun urusan amaliyah, ya mun kawato jaka kawato sekali baca langsung masuk surga gitu tuh. Ya kada apa-apa lah. Itulah kita orang awam cilai. Wajar aja kita orang-orang nang masih mahamba akan diri lawan hawa nafsu. Masih kalah lagi lawan dunia, masih tak banyak bawaan nafsu nang kada baik. Syukur-syukur sudah mau beramaliyah, walaupun sambil mengantuk, walaupun sambil teguring, walaupun sambil ini dan itu, ya kada apa-apalah. Allah maha mengetahuani aja. Nang penting apa? Tulus hati, ikhlas hati lillahi ta'ala dan istiqomah. Itu nang iyanya. Biar aja sudah kada kawai. Kita pemakan cilai banyak nang subhatnya, diakui atau kada tak banyak makan nang subhat kita nih. Maka itu tadi bang sudah. Jangankan tak makan nang haram, tak makan nang subhat saja mau ulah kada nyaman beribadah, kada mau merasakan lezatnya beribadah tuh kada mau. Dah mau kada baca yasin itu jaka kawa langsung malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un aja. Anjir mulai yasin mbah. Sembahyang tarawih mencari nang laju. Puasa jaka kawa 20 hari aja. Ya kah? Ya itulah sudah. Kenapa lezatnya beribadah tuh kadada. Sayang duit gasan bakorban hari raya. Seorang seikitannya aja juga dapat, sisanya dibagi. Maka seekong orang berapa di sini kada tahu nah sapi berapa seekong orang bagi ber-7 dah. Kenapa lezatnya beribadah tuh belum dapat lagi kita? Mun orang nang sudah tahu di nyaman bah tuh tadi bang. Orang tahu di nyaman pak, ngarannya gini orang tahu di nyaman. Makanya orang berpacaran dah tahu di nyaman sudah inya, tahu sudah lezatnya bercinta tuh nang kayak apa. Di padang kadek iya di lawannya aja berduaan, sama na benyamuk, sama najar orang sudah hantu kuyang, kada peduli kuyang kenapa kah? Kenapa tahu sudah lezatnya bercinta tah? Bah? Orang nang hanyar kawin dah. Biasa guring jam 9 malam guring. Hakun aja mahari timatana mang guring akan si ayang dahulu. Kenapa? Tahu sudah lezatnya berumah tangga. Tuh tadi pang. Bang itu karena mencari akan duitnya pulang tahu bang. Kayak itu juga ibadah orang adalah orang mengerti, orang tahu sudah nyamannya beribadah dah. Tahu sudah nyamannya beribadah, iya kawa aja sembahyang subuh lawan wudu isya. Berarti itu namanya orang dari sembahyang isya kada sing batalan sampai ke subuh. Napa nang digawi orang guring kah kada? Atau misalkan maungut kah kada beramaliyah orang sampai kada sing batalan tuh artinya kada ada makan, kada ada minum nang maulah hendak ke WC. Ada kita itu tadi juga sembahyang subuh wudu isya juga cuman isyanya jam 4.
Kenapa orang tahu sudah nilai ibadah nang kayak apa, lezatnya beribadah nang kayak apa. Kan jadi ngaran kita nih lah itu tadi pang sudah tinggal lagi kita telah berharap mudah-mudahan dah biar nang sedikit ini mudah-mudahan bapala mintu ja arti bapala itu barang nang apa menjadikan sebab Allah memberikan keridhaannya. Ini sholawat ini ringkas jirai, ringkas Umar ringkas benar. Ini banyak variasinya, banyak lagunya, banyak faedahnya, banyak fadilahnya. Nang mana sholawatnya silahkan aja. Guru kita di sini menjelaskan di dalam kitab ini kada disebutakan sholawat nang panjang. Atau misalkan sholawat kamilah, atau misalkan sholawat dalail, ada asal sholawat bisa menjadikan sebab orang itu mendapatkan keridhaannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, apalagi itu tadi kita dalail tepian kada sebiji sholawatnya banyak, mbah, banyak sholawatnya nih. Mun kita artiakan telah kita artiakan nang ulun ingat aja tah bacaan salawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin adada kalimatika kan macam-macam. Salawat nih artinya mun kita artiakan salawat sebanyak apa, pian ya Allah bisa aja menggandakan gandaannya siapa sebanyak binatang nang ada di lautan pian dari pian menciptakan sampai hari kiamat sekali membaca salawat aja pahalanya. Kan mudah kesempatan tepian diartii kan atau kita artiiakan dah dalailnya nang hijib jumahatnya barang. Saya kira tambah semangat toh. Dong baca sholawat tuh pian telah. Mungkin jangankan pian ulun kin kada baca berataan. Baru sambil mengantuk biar jinnya. Di sini nah. Pasti ada salah satunya nang tak tinggal, pasti ada nang tak baca. Nang tak baca itu bisa menjadikan sebab pian mendapatkan keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka mun sudah dapat keridhaan Allah, pian hendak napa? Mintu je sudah hendak napa pian? Duit kada salang batagih, aku jar Allah ampun duit. Hendak napa? Hendak sugih aku jar Allah ampun sugih. Hendak napa lagi sambati jabarataan hendak baisi duriyat aku jar Allah nang ampun gawi. Asal apa? Asal Allah ridho. Arti Allah ridho tuh senang lawan gawian kita. Mun Allah senang, ngarannya angin orang nang senang biar kada bayar gin ayuha masuk 4. Biar kada bayar gin. Contoh aja tah. Orang telah pian bakandaraan atau nih ajari kah atau nih Aiman kah bakandaraan nya saurangan malihat ulun kawai Aiman julun sini kam hendak ke mana ulun hendak ke jabatan basit Abu Ai umpat jarulun ngarannya Aiman senang lawan ulun ngarannya Aiman ridho lawan ulun berapa man bayar dosa bayar Abu Ai bahkan bulikannya kita ke warungan genaan kenapa inya senang sudah padahal kada bayar kayak itu juga Tuhan kita ataupun kita nang berikan sedikit gambaran walaupun kada sama tuh nah sekira lebih kawa masuk di akal. Namun Allah sudah senang biar apa amal ibadah kita seadanya. Mana kayak kita ini amal ibadah asli seadanya itu gin luput masih. Mbah engkau nyambat siapa-siapa ulun pribadi gin merasa benar luputnya dalam ibadah ini nah. Banyak benar luputnya. Itu tah. Tapi ngaran Allah senang itu tadi bang sudah. Biar jujur Allah ada perlu juga lawan pahalanya. Mbah, ada perlu Allah tuh kada perlu lawan ibadah kita. Allah tuh kada perlu lawan ibadah kita. Artinya kayak itu tadilah kayak Aiman itu tadi. Aiman tuh kada perlu lawan duit ulun. Nya kada perlu lawan duit ulun. Asal ulun baucap aja Aiman umpat mau inya membawa. Masalahnya apa kita tuh sombong lawan Allah. Itu bang masalahnya. Sombong lawan Allah dah. Kada mau bakaku, kada mau mangiau. Nah ranai aja. Pujuk Aiman kada ulun kieu paling Aiman ya itu aja kada wani juga Aiman membawai mbah
Kenapa? Ya itu tadi sudah. Coba misalkan kita si hamba nih nak mau berucap lawan Allah, kita si hamba nih nak mau meminta lawan Allah, ya Allah, ulun mengakui aja ya Allah, hai amal ulun sedikit, ibadah ulun sedikit ya Allah, pian nai lagi nang memasukkan ulun ke surga, karena itu ampun pian aja. Allah senang lawan pengakuan kita, Allah senang dengan apa nang kita minta. Lihat tak? Nah itu tak. Jadi ibaratnya celah jaka ibarat kendaraan tuh pian salawat nih pian anunya olinya minta tak. Salawat nih olinya, kendaraan tuh biar kada oli jalan aja, cuman mesin rusak, ya kah? Karing misalkan olinya tah, rusak mesin, jamin aja pian runtuh mesin kendaraan ke mobil kah? Tapi misalkan ada olinya, apalagi pintar mengganti olinya, bisa memilih olinya, memperhatikan lawan olinya, biar motor tuha pian nyaman masih bawaan. Kayak itu juga biar amal ibadah orang tuha atau amal ibadah orang kurang ilmu kayak kita nih. Ibadah kita nih ibadah kurang ilmu, tapi pelicinnya ada, wah ratai juga bawaan. Minta dah, jadi itu tuh logika nang nyaman dah. Jadi semakin banyak kita membaca salawat kepada Rasulullah dah, semakin baparak juga keridhaan Allah lawan kita. Apabila Allah sudah ridho, jangankan pian nang kadar meminta sugih, dunia gin disuruh Tuhan. Dunia ditunjuk Tuhan, hendak ada kayak Tuhan. Allah nang bertawar, minta dah. Lihat orang-orang soleh dah. Lihat orang-orang soleh dah. Jaka hendak sugih bang, jaka hendak nang beisi gunung emas bang, jaka hendak beisi toko banyak bang, nyaman nih orang gampang nih. Tapi orang kada memandang itu, kada orang nang dipandang orang apa Allahnya. Ada kita ayo dulu kita orang dunia cilai. Kita nih orang dunia belajar menjadi orang akhirat itu aja. Bakaku misalkan pada orang akhirat ketia pamalar masih lawan duit dah. Bakaku orang akhirat ketia menyimpan nah jadi tabungan banyak pada nang apa. Jadi kita nih orang dunia nang belajar menjadi orang akhirat. Minta tah. Itu sudah tenang bagamat baca telah tunggal di kita aja membaca. Kadada juga inggannya berapa, tikasannya berapa, angkanya berapa, kadada nang penting dibaca. Minta dan sebab diliputi rahmat. Nah itu orang yang membaca sholawat kepada Nabi kita itu tadi sebab diliputi oleh rahmatnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Sesungguhnya para malaikat jika mendapati halaqah, itu bacaannya halaqah. Halaqah itu artinya sebujurnya halaqah itu artinya bulat, putaran bulat halaqah. Jadi apabila ada orang belajaran dinamai halaqah, nah itu ngarannya orang yang belajaran bebulat. Biasanya di Hadramaut atau di Saudi itu kayak itu, posisinya bebulat nang kayak itu. Jadi gurunya di tengah. Nah minta biasanya kalau di Masjidil Haram itu munyapian bisa melihat adalah setiap apa ngarannya lah setiap tihang nih, setiap tihang di Masjidil Haram tuh nah ada tuh sekong sehnya berduduk, sekong sehnya berduduk, murid-muridnya berputar. Nah itu namanya halaqah dah. Nah di dalam sini disebutkan sesungguhnya para malaikat jika mendapati halaqah orang yang bersalawat, artinya telah halaqah tadi mau halaqah ilmu atau halaqah apapun. Nah di dalam halaqah itu orang yang bersolawat meliputi mereka para malaikat dengan mereka yang membaca solawat, dan para malaikat meliputi mereka dengan rahmat. Nah ini dan bahwasanya nang namanya apa? Solawat itu adalah bunga di dalam majelis taklim. Jadi apabila majelis taklim tanpa ada salawat di dalamnya kada harum. Itu aja sudah bahasanya. Kada harum. Makanya ujar Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki di dalam kitab Madhabis Sya'ban. Di dalam situ
dalam kitab situ ada Sidin menuliskan bahwasanya Sidin Ibnu Zauji berkata di dalam kitabnya Al-Bustan tentang daripada keutamaan membaca salawat kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dalam suatu majlis, bahwasanya ujar Ibnu Jauzi, jika suatu majlis di mana di sana tidak dibacakan salawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka yang berhadir di sana meninggalkan bau yang lebih busuk daripada bau bangkai. Ada majelis taklim tapi kada ada salawat di dalamnya. Ada perkumpulan tapi kada ada salawat di dalamnya, imbah tuntung bubar setiap orang daripada nang berhadir di majelis itu meninggalkan bau. Bau apa? Bau busuk, bau kada nyaman, nang lebih bau daripada bau bangkai. Sebaliknya, apabila di dalam majelis itu ada dibacakan salawat kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, nang kayak kita nih tadi kan sebelum belajaran baca sholawat dahulu, maka itu akan menjadikan majelis itu harum jadinya, menjadikan majelis itu harum, dan tidak ada malaikat ataupun siapapun ujar di kitab situ makhluk Allah yang merasakan bau itu kecuali memohonkan ampunan untuk orang yang hadir di dalam majelis. Ini kita majelis ini lah. Tadi baca sholawat artinya harum kita nih. Jadi berapapun banyaknya jumlah malaikat, berapapun banyaknya jumlah jin, berapapun banyaknya makhluk Allah, setiap dari mereka mencium akan bau harumnya majelis kita ini. Kenapa? Karena di dalamnya ada sholawat kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, dan setiap mereka yang mencium itu lalu aja atau meminta akan ampun lawan Allah. Makanya wajar aja menjadi sebab diampuni oleh Allah dosa tak. Malaikat itu cilai banyak jumlahnya. Kadanya nang hitungan jutaan tuh kadanya hitungan miliaran, kada banyak, kada terhingga, Allah aja nang tahu hitungannya. Setiap dari mereka nang mencium bau harum dari kita di majelis ini atau majelis manapun nang di dalamnya ada sholawat, setiap orang meninggalkan bau harum. Setiap mereka nang mencium akan bau harum itu lalu aja tuh meminta akan ampun lawan Allah Subhanahu wa taala. Makanya di dalam setiap majelis itu sebisanya baca salawat tuh salawat nang apakah? Mun kada kawa nang panjang tadi tah ya salawat kamilah barang 3 kali. Minta tah. Atau hendak rami ya membaca syair barang nang penting ada dibacakan salawat kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Ini nih. Makanya Bapak Ibu sekalian, kumpulakan anak itu lawan orang-orang nang baik, kumpulakan anak itu lawan orang-orang nang ketujuh membaca sholawat. Kenapa sebabnya? Karena dengan inya mengumpuli, dengan inya mengumpati, mau juga inya terlibat di dalamnya. Hadir inya majlis taklim nang mana di majlis itu membaca burdah misalkan, membaca dalail, bemaulidan misalkan. Tak umpat juga kalau inya di dalamnya. Apabila inya tak umpat di dalamnya, sudah kena juga, dapat juga doa dan pengampunan permintaan ampun dari malaikat dan makhluk Allah yang lainnya tak. Ini nih, makanya perlu anak-anak kita tuh perlu diawasi. Siapa kawan inya tuh siapa? Apalagi Rasulullah sudah sidin menjelaskan, sudah Rasulullah tuh menerangkan, ujar Rasulullah, orang itu tuh tergantung kawannya. Almar'u ala dini khalilih, ya Rasulullah. Seseorang itu tergantung agama kawannya. Falyanzur ila man yukhaliluh, maka lihati kawannya. Mun anak pian katuju begaul lawan orang nang bohon katuju bemaulitan, inya katuju bemaulitan juga. Itu sudah pandiran Rasulullah dah. Tapi apabila
apabila anak pian walaupun inya misal maaf walaupun kada semuanya cuman kebanyakan karena ini Rasulullah sudah nang berucap anak pian misalkan Pak Asian anak pian katuju beribadah bahkan orang pondokan keluar pondok bergaul lawan orang nang kada baik bergaul lawan orang katuju minum minuman keras katuju bajudi lihat tak kada sekalinya tempat. Kenapa? Karena kawan itu pengaruh ya Rasulullah. Dipilih kawan lah bagiannya nih nang anom-anom nang muda-muda nih dipilih kawan. Kenapa? Karena mempengaruhi dalam segala hal mempengaruhi. Ayuh biar kawan tuh kada berduit tapi nya katuju ke majlis taklim kada sekali kan tuh umpat ke majlis taklim. Minta tah. Tapi biar ikan beisi kawan sugi, amunnya gawiannya katuju maksiat lihat ikam kada bayar beuntungai inya nang membayari. Tak umpat juga, ayo kita jinya ke warung jablay, ayo aku bayari. Karena umpat duduk, umpat aja yo maiti susu acil jadinya. Mbah? Iya kalau tak? Tapi mau nyata kawan ikan lawan orang nang katuju ka majlis taklim biar aja kada bisa baca kitab biar aja. Biar aja kada bisa baca amalannya kada apa-apa juga. Kada paham apa ujar guru biar aja tapi kamu duduk di majlis taklim apalagi ke majlis taklim aulia Allah gara-gara bakawan lawan orang nang katuju duduk umpat jua duduk di majlis taklim tak pandang muha aulia Allah dapat ikam rahmatnya Allah. Ini tuh pentingnya. Makanya Abu Thayyib rahimahullah sidin berucap ujar sidin manjala sama asama niati asnab barang siapa nang duduk lawan 8 jenis orang zadahullahu samaniyata asya'a maka akan ditambahkan oleh Allah orang itu 8 perkara. Jadi ada 8 golongan nang mana setiap satu dari golongan itu mempengaruhi orang-orangnya. Siapa mereka itu? Nang pertama ujar sidin manjala sama al-aghniya barang siapa nang katuju duduk bakumpul lawan orang nang sugih zadahullah maka akan ditambahkan oleh Allah hubbat dunia kecintaan kepada dunia warrabbata fiha dan katuju lawan dunia. Kenapa? Tak kumpul lawan orang sugih. Sifat orang sugih apa? Mencintai dunia, menjaga dunia nang inya dapatakan sudah. Ya kah? Mengumpulkan sebisanya kayak apapun caranya. Itu memang sifat orang nang sugih. Apalagi orang sugihnya memang kada berilmu sudah. Apalagi orang sugihnya memang orang nang kada tahu di agama juga. Nang pertama ujar sidin siapapun barang siapa nang katuju duduk berkumpul lawan orang sugih maka ditambahi oleh Allah hatinya itu lebih lagi cinta dan suka lawan dunia. Yang pertama. Nang kedua wa man jala sama al fuqara dan barang siapa nang katuju duduk berkumpul lawan orang fakir. Orang nang kada tapi berduit, orang nang kehidupannya susah, orang nang kesehariannya lucut becari. Hasalalahu syukru maka inya akan mendapatkan di dalam hatinya rasa syukur warridha bi qismatillahi ta'ala dan menerima dengan pembagian atau pemberian Allah. Ini nang ujar Syekh Salman Al-Madani hendaklah kalian rancak-rancak katuju sohbatul fuqara wal masakin bakawan bagabung bacampur lawan orang fakir miskin karena akan menyebabkan hati kita itu qanaah dan bersyukur jadinya. Kita ini terkadang kenapa jadi kada kawa mensyukuri harta nang sedikit karena kita bakawannya lawan orang nang tak banyak harta pada seorang. Kenapa kita kada kawa mensyukuri jualan hari ini cuman sabuting salambar 2 lambar aja payu. Kenapa? Karena kita tak tinggal orang nang payunya lusinan. Kenapa kita kada kawa mensyukuri hari ini kada ada pacah jualan. Kada ada payu lalu jualan. Kenapa? Karena tak tinggal orang nang payu. Katuju bakawan lawan orang nang memang payu jualan. Coba bakawan lawan orang nang pengangguran. Orang nang kada beisi usaha. Ayo. Maaf.
Lah kita ini ketujuh cile menilai kekurangan diri kita, nang mana Allah sudah memberikan seperti itu. Lalu kita nih kenapa kayak ini aku, kenapa aku nih kurang, kenapa aku nih kada sama kayak orang. Itu selalu nang ada dalam pikiran kita. Oh kenapa batisku nih sakit, oh kenapa kepalaku nih sakit. Coba pian ke rumah sakit, itu nang lebih parah daripada pian. Ada nang batisnya ada hilang. Seorang walaupun sakit batis tapi dua masih. Ya kah? Kepala sakit tuh di rumah sakit ada nang kepalanya kada ada kok. Tahu juga atau kemana? Itu Mbah. Itu cara mini Allah hai jamuha. Dibawa ke orang banyak supan, kada dibawa ke orang banyak ya kakak itu juga. Mbah sudah hirang misalkan. Putih itu tinggal gigi aja lagi lawan nang higaan mata tuh gitu aja lagi nang kelihatan. Ih kada ada bungas-bungasnya lalu coba ikam tuh ke Pulau Kambang situ nah. Tating ikam lawan nang di Pulau Kambang warik tuh mana bungasnya masih. Itu kan jadi itulah orang nang katujuh bakumpul lawan orang miskin itu apa menyebabkan hatinya ini pandai bersyukur. Alhamdulillah aku masih kawa makan walaupun iwak karing nipang kawan aku nih bilang kada sing makanan makan juga bahanu nang di dalam sampahnya. Jangan gengsi bakawan lawan orang susah. Nah, jangan minder bakawan lawan orang susah, jangan. Itu lain patokan orang itu hina atau kada. Sugih itu kada mau ulah mulia, cilai miskin itu kada mau ulah hina kada. Lah, dua ujar Abu Thayyib tadi. Kemudian yang ketiga ujar Sidin. Waman jala sama as-sultan, dan barang siapa nang katujuh bakumpul lawan sultan atau pejabat. Itu aja sudah bahasanya sultan pejabat kalau lain sultan nang Rapi Ahmad tuh lain kisah tuh termasuk asniya gitu babnya. Kalau kita orang wah ini macam-macam bahasa. Ketujuh bakawan lawan raja, ketujuh bakawan lawan pejabat. Apa sebabnya? Zadahullah, akan ditambah oleh Allah al-qaswata wal kibra, kekarasan di dalam hati dan kesombongan. Karas kajung hati. Jaka karas kajung palir nyaman masih hati. Ada kau diapa-apai sudah dinasehati mantul, dipadahi kada masuk. Gelap tadi bang sudah hati. Kenapa ini katujuh bagaul lawan para pejabat. Minta ya sekadarnya lah bakawan bukan berarti menghindar kadar, cuman jangan sampai itu akhirnya mempengaruhi kehidupan seorang. Sarantang saruntung tuh bahasanya di sini adalah arti jalasa itu sarantang saruntung bahasa kita. Ketiga, kita percepat saja karena harinya sudah tarang, sudah parut, sudah lapar, mata mulai kalat, sudah. Nang keempat, waman jala sama an-nisa, dan barang siapa nang ketujuh sarantang saruntung lawan babinian. Pulang. Apa sebabnya? Zadahullah al-jahla was-sahwata, maka ditambah oleh Allah kebodohan dan hawa nafsu. Jangan protes lawan ulun binian lah. Ini kalimatnya memang kayak itu. Mbah, katujuh bakawan lawan bebinian lihat tapian membebini juga. Bootot catok orang kau, ya nah. Gara-gara katujuh bakawan binian aja. Mbah, seterek awak ganal, tak kajut ibala. Ya mah. Ada karena dirinya. Mbah, iya kayak bubungolan. Memang bukan sifat bebinian. Bubungolan seorang lalakian nang kayak bebinian jadi kayak bubungolan. Bebiniannya kada. Mbah. Itu gara-gara kakak tujuh bakawan binian tuh berjalan ini tuh nah. Binian itu lo berjalan aja angkat. Kenapa ini ini binian dasar kayak tuh ya. Ya kayak itu bang sudah binian dah. Kan katujuh seorang nang lakian nih katujuh sarantang saruntung lawan bebinian.
Bebiniannya tuh bini termasuk masuk bini kan itu aja sudah. Pokoknya bebinian di sini kalimatnya. Mbak termasuk bini. Jadi kalau senang terlalu sarantang saruntung bener lawan bini tah artinya mun sudah memang kewajiban laksanakan minta tah mun sudah selesai sudah hai gawi kegiatan seorang minta tah. Inang bini pulang jangan juga membatasi kegiatan laki apalagi nagasan seorang juga. Ya Allahan, itu tapi ya, gara-gara tapi adalah maaf kebanyakan. Ini sudah kebanyakan sudah wallahu alam lagi bujur kadanya, cuman kebanyakan nang ulun perhatiakan dan ulun dengar kisah-kisahnya. Maaf tuh bonang di salon tuh kan apa asalnya? Nang di salon. Kenapa asalnya ini ya bahari katujuh jual bakaul lawan bebinian. Ambah orang lalakian rame main bola seorang bepian. Bepi kalau tuh ngarannya bepian. Kalau ini ada masalah ya. Orang asik main nang kaleker lubang tiga gitu seorang beulah boneka dari tapih. Kan boneka mar tahu. Kayak manghamka tahu aja bola boneka dari tapih. Nah, saya ku menjuhut. Dan menambah juga apa hawa nafsu. Itu tah. Kembakawan kami binian kan palir pangajungan gitu ngalinya. Mau coba kembakawan lakian kayak ini masalah kajung dua. Ngalih hai sudah kada normal lalu. Mbah, Aiman duduk di higa guru bahul kajung. Misalkan aku pada kumikirakan menai menjuran. Mbah, mun yang dihiga ikam cewek-cewek nang bungas-bungas seksi-seksi. Itu aku bin kajung aduh saya ikam. Mbah. 4 sudah. 6 lagi ya 4 lagi lah. Kita laju aja sudah daripada nanggung. Marah talawas sedikit. Kemudian pulang ujar sidin wa manjala sama asyibian barang siapa nang katujuh sarantang saruntung duduk bakumpul lawan kananakan izdada minal lahwi maka akan bertambah dalam dirinya katujuh bermainan juga. Nya kan memang sifatnya katujuh bermainan. Seorang umpat berkumpul, melihat dia misalkan main apa? Main robot-robotan kananakan main robot-robotan. Anak mangai main robot-robotan seorang nang tahu duduk di higa. Jangan kayak itu, nakai hancur nakai itu jangan nakai iya umpat juga kalau akhirnya permainan. Nah itu dah. Gara-gara gitu. Anak asik micik PS melihat seorang asal tak salah sini anak abah melajari umpat juga kalau micik akhirnya umpat juga katujuh permainan jadinya. Itu tadi gara-gara bakawan kananakan jadi kawan sesuaikan lah. Mbak seorang nang dewasa tuh bakawan nang dewasa juga menanak bakawan nang tuha tak bagus itu tah. Nang keenam wa manjala sama al-fusaq dan barang siapa nang ketujuh bakawan bakumpul lawan orang yang fasik duduk bersama lawan orang yang fasik izdada minal jaraati ala dzunub maka akan bertambah wani melakukan dosa tambah menantang lawan dosa karena sifat orang fasik itu kayak itu cileng orang fasik itu apa yo katujuh menggawi dosa nang halus itu pasik tuh orang tak jadinya bertambah wani lawan dosa wa taswifit taubah dan menunda-nunda taubat. Kenapa? Karena memang maaf sifat orang fasik memang nang kaya itu. Nang ketujuh wa manjala sama ma'as-shalihin dan barang siapa nang ketujuh duduk bersama orang nang saleh izdada rabbatan fit ta'ah maka akan ditambahkan oleh Allah kesukaan kesenangan untuk munggawi taat. Kalau Ibnu Qayyim itu menyebutkan siapa nang ketujuh berkumpul orang soleh itu maka khasiatnya ada 6 macam. Itu karena minggu dudi kena insyaallah. Keutamaannya atau ketujuh berkumpul lawan orang soleh. Ini kita ini berataan insyaallah tenang di sini soleh aja berataan. Minta tah. Ikar tahu barang aing ngaran Abah Sidin ka soleh pokoknya soleh dulu. Kita husnudzon aja. Nya husnudzon tuh nang maulah bakas. Itu husnudzonnya itu nang maulah bakas bukannya orangnya apa enggak ada husnudzonnya.
Jadi bertambah katujuh menggawi taat kenapa inya bakawan lawan orang nang katujuh menggawi taat juga. Nang kedelapan wa man jalasa ma'al ulama dan barang siapa nang katujuh duduk sapa dudukan berkumpul lawan ulama izdada minal ilmi wal amal maka akan bertambah ilmu lawan amalnya. Nah tinggal pilih aja lagi kita dari 8 golongan ini nang mana anak dikawani itu aja sudah anak nang golongan pertama bakawan lawan orang sugi silahkan pian nang merasakan hendak berkumpul lawan orang fasik silahkan pian nang menikmati tapi apabila pian memilih berkumpul lawan orang miskin rasa akan nikmatnya bersyukur lawan Allah dan sebagainya itu tadi. Nah itu mudah-mudahan ada manfaatnya gasan kita seberataan, mudah-mudahan berkat majelis kita ini berkat Rasulullah, berkat guru-guru kita dan para aulia Allah, mudah-mudahan kita seberataan dimudahkan oleh Allah untuk senantiasa lidah kita basah akan menyebut dan memuji Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dan mudah-mudahan juga anak cucu kita dijadikan oleh Allah sebagai orang-orang yang ahli salawat dan ahli zikir kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Wa minha sesungguhnya salawat itu mewajibkan aman dari murka Allah. Gen situ dahulu kita wallahu subhanahu wa ta'ala alam bisawab. Ampun maaf minta halal minta ridho dunia akhirat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nabiyyin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna alladhi yanfa'una wa zidna ilman. Allahumma faqqihna fid din wa 'allimna ta'wila. Allahumma arzuqna al-ikhlas fi talabil ilmi wa fi nasri wa fi jami'i ta'at bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اجعلنا وذرياتنا أجمعين من خيار أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم منا.